A CoRwst sy'n aros amdano ni nesaf ag Arian Arian gan Rhys Jones a Bob Roberts. Yna chi CoRwst yn dechrau yn fuddugoliaethus fyna gydag Arian Arian, Rhys Jones a Bob Roberts. Yr ail farn o'i dewis nhw yw Sychwn Ddagrau gan Robert Arwyn a Cerwyn Jones ac yn arwen Elin Angharad Davies.
Sychwn Ddagrau gan Robert Arwyn, geiriau Cerwyn Jones. Ail ddewis CoRwst yng nghystadleuaeth y Côr Adloniant fan hyn ar ddi Sul. Ac yn cyfeilio, Tudur Eames ac Alun Bwncath ar y bas a Syw Hughes fydd ar y drymiau. A'r trydydd gan i ni am fwynhau yw Fel hyn da ni fod gan y band Bwncath. Chi drefniant Geraint Cynnan o Fel hyn da ni fod gan y band Bwncath. Yn edrych yn hynod o smart, y dynion wedi cael crysau blodeuog yn arbennig ar gyfer heddi, ac ni'n cloi gyda I Mewn i'r Gôl. I
Ni anthem tîm pêl-drod Wrecsam I mewn i'r gôl yn cloi CoRwst dan arweiniad yr arweinyddus Elin Angharad Davies ac yn llythrenol yn codi'r to yn y pafiliwn a wi mor falch I weid bod da fi gwmni fan hyn yn y stiwdio ar ddi Sul, Sian Wiwe, croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn. Dyr ni gael canolbwyntio ar y gystadleuaeth, achos yna pam wyt ti me, I edrych nôl ar gystadleuaeth Côr Adloniant, a mae'n gystadleuaeth hynod o boblogaidd, a mae'n eang iawn yn dywi. Ond pan welis I bod yna 11 o gorau yn cystadlu, a gweld yr enwa, mae'n chwip o gystadleuaeth yn mynd I fod heddiw da, achos mae yna lot o hein wedi ennill yn y gorffennol, di bod yn y cyntaf ail a trydydd safleoedd yna, sawl tro dros y blynyddoedd, a mae yna gorau eraill arbennig o dda hefyd. Wedyn dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy at glywed nhw gynt. Da. Mae'n wych. Mae dy liged i'n disgleirio wrth bod ti'n edrych mlaen achos fi wedi bod yn edrych yn y tŷ hefyd yn mwynhau. Dwi'n arfer eistedd pafiliwn I weld y gystadleuaeth yma bob blwyddyn. Ond dwi'n falch o gael bod yma heddiw. Da iawn. Mae'r gymuned yn amlwg hefyd gyda CoRwst. Yndi. Achos fe ddechreuon nhw, dwi'n fe, cwbl o flynydde nôl, ac heddi wedi wir cael blas ar y gystadlu. Dwi wrth y modd efo cor yma da. Dwi'n cofio nhw'n canu, dwi'n meddwl 2017, dwi'n meddwl nes I gweld nhw'n canu gynta. Ac oedden nhw'n mwynhau da, ac oedden nhw'n dewis rhaglen ddiddorol a difyr. Mae Elin Angharad sy'n arwain nhw, mae wastad yn dewis un amserol iawn, fel y gan Wrecsam heddiw. Wrth gwrs. Dwi'n cofio hi'n gwneud yn Eisteddfod Llandrws, dwi'n meddwl, y gŵr o Bemachno. Ti'n gwybod y gan yna? Dwi'n cofio hwnna Ac oedd gen nhw umbrells a pethau ar y llwyfan, ar y diwedd, ac fflagia. Maen nhw wastad yn mynd am un chwiliog iawn, a maen nhw wedi gwneud eto heddiw. Mae'n amlwg bod nhw'n mwynhau I hynny, ac o'n i'n licio'r crysa. Blodeuog. Crysa newydd. Fi'n gwybod. Wel, sports da. Yn union. Yn amlwg maen nhw wrth I bod. So nes I fwynhau datganiad nhw yn fawr iawn hefyd. Do. Bennig. Wel, croeso nôl I chi. Ni dal yng nghefn llwyfan. Mae'r haul yn trywynnu, mae'n both yma. Ac mae'r cystadlu yn twymo hefyd. Ac mae Elin newydd o dorri ar y llwyfan gyda CoRwst. Ie, na ni. Shwt ath pethau, ti'n hapus gyda perfformiad y gordi? Gret, dwi'n hapus iawn, fydda'n gofyn dim mwy, deud y gwir. Pawb I weld yn wen o glist I glist yn dod ar y llwyfan. A mae rai fi gyfadde, oedd y dynion yn edrych yn eithriadol o smart. Ond maen nhw wedi cael dillad newydd, chi'n gweld? Dillad newydd, Dafydd, siwmai. Ti eisiau rhoi twyrl I ni? Ti'n offio? O, drych ydyn nhw'n edrych yn gorgeous. Mae mam yn dweud yn bwys beth dwi'n wisgo, dwi ddel, de. Mae pai dangos dinan yn dy birthday suit. Ie. Y trons lwcus gyda'i tro fo. O, wel falle nhw chi ennill heddi. Ond beth am y crysau yma? Gyddoch chi bwyllgor I benderfynu pa fath o beth dylech chi fynd amdano? Na, gatho ni'n dewis. Na? Pwy ddewis? Oedden ni lwcus o Gwraig, un o'r tenoriad. Ie. A hi'n dall, be di dillad. Wy na ni, dynion, da ni'n dall. Dilla bob dydd, da ni'n cael bod. A werin, de. A werin? Ie, allan yn cael bod. O, syniad. O, boes bach. Mae lle yma. Be chi'n ei fan hyn? Gad e fynd. Sbia, Sean. Beth mae rhain yn neud? O, hwn wedi torri gyda. Da ni'n gofyn beth maen nhw'n neud, yn y O'n cor. i'n trefnu bach o comedi, reit? A chi wedi sboilo pethau, boes. O! Ddim yn lyn! Diolch yn i fynd nôl at y gystadlu. O'ch chi'n eithriadol o dda. O gyd I weld beth bydd y beirniad yn dweud. Mae'n fendigedig yma yn Eisteddfod Llŷn ac Eifionydd. I ni am fynd i'r egwyl, ond dewch nôl ato ni I fwynhau rhagor o'r corau mewn rhyw 2 funud.